Ini ya. Mulai nak. Angin malam tolong sampaikan Tuhan oi, tolong katakan dan sadar rindu. Siang menjadi angan-angan Tuhan oi, bila masuk kita bertemu. Angin malam tolong sampaikan udah oi, kabar ke orang mengenai cinta. Sama dengan hati nan rindu Tuhan oi, siang malam bila membuat sesok. Nan bahapasan ka angin lalu latuan oi, rangana jauh lah pulang. Tolong de angin lanan basaru la olalai tanah dari ajoga lombang. Angin malam tolonglah bisi akan lalai, bisi akan bana kata lingonyo. Walau bara jauh bajalanan kan duang oi, nan lenggonyo indah kalupo. Tampanan dari latang yang alai, laputu hati ladet taraga jorang rantau, pasan padilo la kunjung sampai. Bapa sandan naikkan lalu udah oi, tolong pasankanlah kata lingon. Siang menjadi angan-angan dekan duang oi, lala mudana indah basuh. Nan bapasan ko olay ka sampai la olalai, dalam dendang sampai kana yuwo. Rumi batenggang jabanang salai latuan oi, sadang paguno putih pulo. Angin malam tolonglah bisi akan lalai, sampaikan pesan kabakenyo. Arato suaya. Saja. Pinang rinci dulu. Pinang rinci dulu. Selamat malam Dusana Basuh kita di acara Minang Bagura Mendunia di channel YouTube Nangko Dusana. Jadi kami harapkan Dusana bisa man-share, bagikan saja ke halaman Facebook Dusana masing-masing. Mau bacakan dulu makati maju Indo asro di acara Ulta MBM tu rancak gurau sama malam suntuk kita insyaallah ya. Insyaallah kita maduan. Mani SAG yo padia Riko Aster yo nak besar-besar menangah saluang ko minta lagu Cek Dajon Ratok Maik Katurun Dajon Apriadi Rio mantap sukses selalu Minang Bagura Mendunia. Nurdin Iskandar selamat malam sayang sinyal tapi putih. Basabah makati agendas tadi. Januari official dari Kalimantan Barat hadir selamat malam. Pak Zulkarnaini Palu assalamualaikum MBM semoga sukses selalu amin. Salam teraga ke Pak Zulkarnaini. Salam teraga dari Kalimantan. Dek Sapo. Selamat malam buat Januri official, kebetulan teman saya dari Kalimantan Barat. Dari Sintang Dajon. Kami kemarin ada live Instagram. Mohon maaf di sana sadonyo. Kebetulan ada kawan dari Sintang Kalimantan Barat.
Bahasa Indonesia, Wak. nama beliau, kalau nama akun beliau. Tapi kalau nama beliau sendiri, sebentar, Hendy. Beliau ini adalah konten kreator dari Sintang, Kalimantan Barat, dan juga pelaku dan penggiat kesenian di Kalimantan Barat, khususnya kebudayaan Dayak. Selamat malam bro, inilah gerakan kami di Sumatera Barat. Ya, selamat malam. Mungkin kita akan koneksi juga ada John, sharing gitu. Mohon maaf bro Hendy, kita bahasa Minang karena penikmat acara kita rata-rata adalah dominan perantau Minang. Oke Dajan, itu Dajan. Ya. Oke. Nah, dun sana nan ka request silakan saja. Azizah Masfa, assalamualaikum. Saya dari Tanjung Balai Karimun. Hadir, selamat malam Tanjung Balai Karimun. Hadir Sintang dari Januari official tadi ya. Desmani, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaspen hadir Dajon, mantap, bantu di share sampai banyaknya dun sana kita badenang sampai jam 11 malam di Sikodi. Nah, kini ada endang cindun tapi sebelumnya dun sana jangan lupa kok nama kandak bawang menggalis dulu bawang ama awak kod asli buatan tangan cindun badendang santiang. Sambil badendang ma. Oh, sambil badendang kok ya. Tuh. Nah, dole do Iwana. Sambil rata-rata Pak Bawang. Nah, kabali madu boleh. Buan cindun ya dun sana atau kamari jadi jual. Assalamualaikum dun sana kasadunya sepakai orang. Waalaikumsalam Uni Desmania Januari official. Terima kasih atas sapaannya teman-teman. Terima kasih banyak saudara kami yang di Sintang ya. Mudah-mudahan inilah kesenian tradisional Minang. Mudah-mudahan ini berguna untuk apresiasi seluruh. Dan ditunggu di ranah Minang, dan kalau kita ada kesempatan ke Kalimantan Barat ya. Amin. Lah. Dajan, kan menyapa juga, bukan menyapa sih. Dan sana sebenarnya jangan lupa dan sana untuk tarikh betah di Minang Bagoro Mendunia. Jangan lupa bagikan banyak live sajam di halaman atau kita sedang uji coba dan 2 jam di YouTube ya Dajan. Kok ada nani badon cek boleh dikirimkan nomor rekening nanti sadio untuk apa dah awak untuk membantu ke pambali ayah dun sana kita pelaku tradisi. Atau ndak bisa kontribusi melalui bintang di halaman atau ndak menonton konten di YouTube ataupun live di YouTube dengan dun sana lah magia modal tu lah membantu gerakan ko tarikh hado, dan kita akan berusaha tarikh untuk mengembangkan ya Mak San. Mungkin sementara kita dulu yang penggerak akan kita kembangkan ke pelaku lain menghadirkan kamari karena punya utang cek salawat dulang lalu nak wujudkan. Kaspen Rato Padiampo cek Dajon cek Rato Padiampo. Kemudian Uni Desmania minta lagu Dendam Pai Kumbua di Minang Musik Channel Barasia di Sekolah Dajon. Alhamdulillah kok di Barasia ya. Januari official, amin, semoga bisa ke Kalimantan Barat ya. Iya, insya Allah. Disyukur, assalamualaikum, waalaikumsalam. Mantap Minang Bagoro Mendunia. Terima kasih banyak udah disyukur. Mudah-mudahan bertahan di Siko kita bergabung nih. Jadi dun sana kita acara kita mulai dari kini setiap hari Jumat malam pukul 8 sampai pukul 9 di halaman Facebook Minang Bagoro Mendunia, jam 9 sampai jam 11 di halaman di channel YouTube Minang Bagoro Mendunia. Yes, bisa pulang. Lah, kini masuk adendang lo. Oh, selalu sampai sapile masuk aku. Malam Bagoro Mendunia semoga jaya selalu. Amin. Aldo minta lagu Ratu Pasaman. Aldo Pekanbaru hadir. Mantap. Lah, kini wak lari dulu. Indang Wak. Indang Kurinci. Ratu Suayan. Iya. Ratu naik keturun. Angka 3. Ratu Koto Tuo. Sarawang dulu. Ratu Koto Tuo. Indang Kurinci. Ratu Suayan sama Oh,
ane mak lade ino nyo ladi akan tuang dan lade ino nyo la tuan nai. Batanang tanang mandanga saluang ba itu bana kanduang lai samalam konde tuan ai samalam konde tuan ko alun mungkin basualan suang dalam gurau saja lai samantaronan kan duang oi lai samantaro de tuan oi oi nan badendang Oh ya oi ganti ganti tetap terariram yonan bagurau iyo mana tetap terariram betul sangka balantai batu para juang demak lapu basilang lah kan duang oi lapu basilang di akan duang oi onandati lai katuju taga barabu ine di Allah samoga dang deh kaduang oi samoga dang lako tuan den meratok mai keturun ama oi meratok ibu bayi ibu ratok tangi tabaju tiok langkah denai tatagu nama oi takkan untung nan malangko hari barembang malam jua hai di ma mungkin taraga lape ai tuan ai
po kadibale itu anoi antajo ayamato sajo antajo ayamato sajo dan si mantuang di Bukit Putu oh iya Nanjara jadi anak taban kamano pucuama julai tampe bagan tuang nan la putu Tuhan tampe bapi janan alas taban kamanu badan ka mengadulai taganang air di halaman ai mande ai de hari hujan saja asalnya ai saja asalnya ai mande sajak kete mande tinggalkan oi mande oi manangguang sesojo samsar manangguang sesojo samsaro lah dijajah mangko dikisai so indak kaladang lai lah diajai dik merasai mangko indak tagamang lai rato koto tuo lah koto tuo jo koto gadang nansa simpang ka koto lawe dalam daerah Padang panjang Oi meminta padinan ampun ndak samo pulang jonan abone ndak samo di tanah urang bada boda bo bunyi salut
mendunia panontonnya nanelo baso ai sakit sasakana ankandu di kabanyanane enyuan to siginyang banyak Koto tuanya koto gadang dalam daerah Koto baru dalam daerah koto baru Alo dek kawan semua Elasan sebadan mangko tahu ladi banyakin itu wanai Anak orang di kampung Gugu anak Gugu ta Arwi kabaru tampak di lereng Pandakian menangi padikanai tumbuh dak bacampu kabare caru adek tampian ninyosi isi kan labai pada dak jawi. Setelah ini Padang mage jo lubuk sawo jo indang kita sirenti. lanjut dengan Koto Baru. Sebentar ini Koto Tua. Tuh ha. Sudah berapa tadi? Lah lumayan. Lumayan Pak. Sudah aku pada mage le Pak dari kandak dari orang Kuala Lumpur. Sudah tuh lubuk sawo dari Uni Saras Pontianak. Sudah tuh indang sirenti. Tapi yo mengecek lah dulu nan punyo nan punyo tampe nak. Awak numpang manggale. Iyalah, dun sanak sadanya. Alah tiga dendang tadi. Terima kasih banyak Nanapu. Jangan lupa dun sanak bagikan channel YouTube ko, subscribe-nya jangan lupa dun sanak. Mau bacakan dulu dari Mak Katik Maju Indo. Minta Sawarawang sudah ko asro kecik beliau loh. Sawarawang tolong dicatat. Alah. Datuk Penghulu Basah Agia Taruisana Yudi Safrianto. Assalamualaikum Pak John dan grup Ambo Yudi Pak John urang tandike minta lagu cek Pak angin malam malah tadi. Angin malam kedua. Angin malam kedua lah. Satu baru. Ya. Tadi yang puluh versi Datuk Penghulu Basah selamat datang di YouTube. Surya Andika Putra semangat buat tim Minamba Gurau. Pak Zulkarnaini Palu minta lagu cek Pak John Taluak Rengat. Telur ringan. Effendi Kahar selamat malam selamat bergurau semoga sukses sampai selesai amin. Madatuk Penghulu Basah Sadia Bana lagunya sanak jatuh badara ya mato sanak alam buah pui jo kain panjang namun ayo mato kalau juo.
kampanye. Sabara le do ko di bandiang perasaan tukang goreng bawang. Baat tukang goreng bawang. Abe ko ado dendang abe ko. Mangubah bawang menangis juga. Iya. Atuh. Nosfiami Family Channel. Assalamualaikum sadang bagurau minta lagu Cek Suntia Patah Batikam. Suntia Patah Batikam malah tadi kita putar. Bisa diganti uni. Kemudian Han Takana Kampuang Yobana Mandayu salam dari Batam Batu Haji. Request Cek Mak Mudi Arau. Cek beliau. Nah, jangan lupa dun sana share sampai banyaknya. Jangan lupa subscribe channel Iko dun sana. Mudah-mudahan kau berkembang. Dan memang kita mulai dari kini satu hari Jumat jam 8 sampai jam 9 di halaman Facebook Malam Minang Bagura Mendunia. Kemudian jam 9 sampai jam sabale di channel YouTube Minang Bagura Mendunia. Pak Zulkarnaini Palu, semoga MBM sukses selalu. Amin amin ya robbal alamin. Lah, jangan lupa dun sana kok bawang goreng langsung kamari. Buatan asli tangan Cik Indun, ado bawang goreng asli buatan ama awak. Dibuat sambil menangi. Apa saja makanannya tetap pakai bawang goreng. Oh, kan iko loh Kak. Dan kalau nak butuh madu murni hutan asalamah, iko pun dijual Cik Indun. Iko 75.000 ya. Apapun minumannya. Tetap madu, Tetap pakai madu. asalamah. Ini dari gulo, tukar aja madu. Tukar aja madu. Di ngan kabar sampai pesan silahkan dun sana. Makan dulu. Dan kalau iko sukses channel YouTube Dun Sana Anjaleh, tentu ada apresiasi kami bolo untuk Dun Sana na dosa donya deh. Kini subscriber kita insyaallah lebar tambah malamku, tapi kami berharap tambah tarui. Dan kini kita masuk ke Adendan dulu. Adendan alai. Padang Mage. Pada Mage. Lubuk Sao Jo Indang Sirenti. Lubuk Sao Samo Indang Sirenti untuk Dun Kandak Sana. dari Kuala Lumpur, Pontianak, Jo seluruh dunia. Sabui orang itu ya. Nah, tuh. Manyo. Itu lumpur. Lama apa di Padang Mage, lama apa di Padang Mage, disabi anak latu anak lai muda muda, disabi anak muda muda. Laden ganggam ai den paci are, ai laden ganggam ti paci are, rata kamalang latuana alai lape juo, rata kamalang lape juo. Padang Mage basiang padi le Padang Mage oi basiang padi di siang tantang jaraminyo di siang tantang jaraminyo raso dape main tak jadi raso dape oi main tak jadi samo disimpan rasionya simpan dek ke anduang rasionya Nasi tujuh abaan tanyo dalam nasi tujuh abaan tanyo dalam nasa kambu ipinang mudonyo nasa kambu ipinang mudonyo lamu abana hati di dalam ramu abana hati di dalam ona digala manikana jua ona digala manikana jua
Dari Kiel hendaklah datang, dari Kiel hendaklah datang, baitu bana la tuana ai lai samalam ko ai basalu ngapa rintang duduk para sayan ai si tukang bawang la para sayan ai si tukang bawang tio ari bahurai ayam atau tangita adonan kamambuju. Ah itu persen tukang bawang Pak. Ayam itu mencuru tapi orang dah ibu dah. Ya hanya pada aja orang. Asro, iko info terakhir. Pedendangok baru tiba dia Ombilen, Bapasan Sanjo. Dari Onde tu kan. Iyalah. Langsung sah. Itu. Langsung sekali. Babel lagu tua kalau. Tu ha. Ado wajah baru. Penasaran wak di sana awak nak. Tuh tunggu sebentar lagi. Apa yang kedua? Lubuk sawah lagi. Lu salah. Dari Uni Saras di Pontianak. Saola di maninjau tampak nanari lamuko-muko onde tuano lamuko-muko ikut dan tahu lai kata rambau indah dan namu kadi bibiannya onde tuano lah di bimbingnya Ayuni Saras di Pontianak salam taraga lesa malam ko ainan kandung ande samalam ko ngồi hati den memandang jajak ai kababalia bilo masonyo andekan guang ande bilo masonyo Uni Saras rang elo ati kurang pagurau la elo baso onde kanduang oi onde la elo baso tapaso sabah di dalam hati anta pabilo kita basuo onde ni saras oi onde kita basuo onde nasaras iya nasaras narajak mani panyak lawak kama mandangnya onde tuano oleh kama mandangnya saja
la ilang ayam dembali kukuak baraso la di talingo ondekan wango la di talingo. Oi nan baganti kita badendang, oi nan bagurau di malam kini, onde tuan oi, oi di malam kini. Ayam panai ko ala hilang, banduanan indah balulu lai, onde kanduang oi, onde balulu lai. Indang Sirenti. Ainan diagi, indang la Sirenti lalai, lepekan kanda, yo kanda alai samalamko, lepekan kanda, nan kanduang ay samalamko. Oi ko sampai niai di tahun kini lalai, basuh kita nekan duang dia di raya lalai, hai basuh kita nekan duang lape di raya. Oi dangakan bana lai ujung nyanyi neda, biarlah kami hai kami nana mandendangkan, biarlah kami hai kami mandendangkan. Hai musibah tiba silih baganti lalai, samo diambil jadi pelajaran, diambil jadi nan kanduang oleh pelajaran. Lah 3 dendang batirit-tirit.
Teri-teri tiga dendang. Iyalah. Sudah kau wajah baru lah. Wajah baru masuk kok di. Wajah baru minum kopi lewat wajah baru jelo. Lah, dun sana ambo bacakan dulu dari Pak Zulkarnain ini. Salam buat Mama Ambo Masanawi Jotek Lis. Cornelius K minta lagu Pariaman Panjang Pak John dari Putra Tanjung Bukit Tinggi. Pariaman Panjang. Iya. Kitang kiting intan hadir sama malam Mak Datuk Pangulu Basah Yudi Safrianto tak kalau Pak John lagi tadi Pak John. Datuk Pangulu Basah salam kenal dari kami Batu Kambiang minta lagu Cek Sana Pangkat Tanjung lagunya sana. Pak Zulkarnain ini tanya Cek Pak John cara membagikan live MBM ko di YouTube. Jadi mau deko Pak, jiko sarupo iko ya Pak yo, Pak Calia iko. Iko untuk apa-apa ambonan ndak po. Kalau iko jale lah. Keluar dulu. Tutik tanda silang tu. Tanda silang tu sarupo iko. Kau tanda silang ko ya. Tanda silang nalisko. Lamen dalu. Tutup tanda silang. Nampak kau bagikan lisko. Bagikan saja lalai. Kamar terserah kamu bagian. Yo, sarupo itu Pak Zul, mudah-mudahan bisa. Dan kalau live chat tuh balik ya. Kemudian Mak Datuk Pangulu Basah lagu Pangkatannya Pitaruah Kanak kecek beliau. Lagu Pangkatannya Pitaruah Kanak. Takkan iyalah. Kaspen lah di kaspen lah menunjukkan tando takkan tando silang teh Pak. Kemudian tando bagikan. Itu. Tutuah taruh sana. Terima kasih banyak. Lah 32. Jangan lupa bagikan, share dan yang pasti beko alhamdulillah subscriber awak lah bertambah. Mau kasih Pak John ala bertambah sekolah ambo. Manunjana seketik tu Pak John tambah sekolah. Sagan lambonya. Pak Zul salah seorang fans Malam Bagurau Minang Bagurau Mendunia yang hadir dari awal kalau tidak salah beliau kalau hadir kok luar biasa dari Palu, bahkan nonton bareng beliau bagai John sana kita di Palu. Terima kasih banyak. Dan kami bisa bertahan kok tentu dengan adanya keberadaan Facebook. Kita acara satu hari Jumat jam 8 sampai yang sebalik, jam 8 sampai 9 kita di halaman Facebook Minang Bagurau Mendunia, jam 9 sampai yang sebalik di halaman YouTube, channel YouTube Minang Bagurau Mendunia. Ratok Padi Ampo Cek Dajon kecek Kaspen di Kaspen. Jadi kita masih punya waktu sejam kamu kok. Jadi dun sana bisa request. Jangan lupa dun sana bali bawang cindun, bawang ama awak dan madu. Madu ya. Lah, dun sana kini ayo, badoncek silakan saja dun sana. Malam ku agak kariang badoncek stek bati ya. Kini ambo kini kita masuk dulu ke dendang. Kenalan lah dulu dah. Nan anggota baru. Wajah baru. Duduklah kamari. Masan duduk sekolah mengecek di luar. Lah, info. Wajah baru kok spesialis cooking. Cooking di rumah makan. Oh, cooking. Ada maksudnya? Kau masak cooking cek lah. Cooking. Dah canggih lah bahasa YouTube kok. Cooking. Spesialis cooking. Kita jual lah. Itu singgah layak Papua mau diarah. Jadi di sana kepandaian orang awak kau santai di sana. Walaupun karajo beliau kok cooking, tapi dari Jambi langsung kasih kara, langsung kamari. Sana mau dambo kok. Dayat. Riki Putra manyu indang kurinci itu Pak John. Allah tadi. Riki Putra. Iyalah. Udah Dayat cooking. Ya, kepandaian beliau cooking. Tonton bisa aku mencari rumah makan. Oh, kini karajo di Jambi Dayat. Patang Jambi, kini lah balik kemari lihat. Adil lah. Lah, Masan kini masuk dendang apa dendang lagi? Situ jua singgalang oyak kapu jo mu diarau. Pegang kami dua. Oke. Situ juga. Oke. Singgalang oyak kapu jo mu diarau. Mantap. Jo wajah baru. Dosana wa cooking kan kenalannya siapa nama Pak San? Dayat. Sana aku nama Dayat.
Jadi diet cooking. Kalau Cik Indun tukang rok bawang kerajo. Kalau bahasa Indonesianya chef lah. Chef lain chef. Kalau kau pun Indonesia Pak, bahasa Inggris tukang rok bawang. Kerajo kini kan sejak corona aku sedang Tukang kupak bawang. Ya apa tadi tuh? Si tujuh singgalau ya kapu aja mudi arau. nan si tuju abandanya dalam de tuan oi nan sakembui lema pinang mudonyo onde nan sakembui oi tuan na pinang mudonyo ramuak bana hati di dalam de tuan oi di muko galak onde mani juo onde di muko galak onde oi mani juo Nasi tuju ajo ladang lawe na kanduang oi karangan anak dahulunya lalai oi dahulunya hati rusuh ada pedi bileh na kanduang oi nangko anggan ma afianan tahu lalai sianan tahu lari sawai Dulu pasan ke angin lalu nan kanduang oi kini jode endang kolai sampai tuan samoga kami nan kanduang oi sabui juo bangkalai Pak Azul lalai nanda ulu nan kanduang oi kini la usang tawa pakai oi tala ta apo nan kanduang oi kagunonyo oi bagurau perintah rusuhan de tuan oi nan paube tuan hati nan ibo onde nan paube oi tuan hati nan ibo lai taraga ajo urang jauh ande kanduang oi anta pabilo maso kito basuo oi anta pabilo maso kito basuo Rami pasa di payo kumbuan ama Rami de ana ande mudo mudo ne ma oi mudo mudo na kanduang oi dari sawaing nala malang asa parolu suhane ama asa jaita hanyo kuwa ijuo lalai kuwa ijuo na kanduang antala didung ayu sahlata kajalalo nan kanduang oi samo bagu urau kita dulu tuan ai kita dulu nan kanduang ni kini tumpankan kami lai di panumbon de Pak Zul oi nak samulus ai jonan baru Pak Zul ai jonan baru di malanyo kini oi bagurau kita bagurau de kanduang oi nan badendang ande baganti-ganti onde nan bagendang Pak Zul oi baganti-ganti asalai Pak Zul kami di silau onde Pak Zul oi
dalam hati. Oh yo sanang juo Pak Zul di dalam hati. Nasi tuju abadanya dalam nakan duang oi nafakambui happy namudonyo olalai pi namudonyo nalarusu hati di dalam nakan duang oi kan yang bakarui anan dimintanyo nakan duang oi dimintanyo. Lain pulo saya dek nan wajah baru kuna. Wajah baru Cooking. pemain lama. Tuh. Pemain lama kembali lagi. Spesialis cooking. Spesialis cooking. Jadi kalau ada rumah makan, resto yang minta di Padang, Tuh. pindahnya di Padang. Pindah ke Padang lah. Pemain lama kembali lagi. Sehingga lo ya Tidu akete dadi lamun ombak nana nyinyo laka ulu lei bawang mangkok tapi kasudahnya sampai jus pandai benar adi ama lembah mane imba indah jopi luru karena sabalah jantung hati iman di dado di guncang Ya karela badai manin poni ari sampai kata kita kena pandai uang lape ke ularia ada juga lombar pandangan mata saja dulu Singgalang tutui awanan marapi tagamaan jago tampanan dari padang panjang umai nyoba lain nakalai sadang sayang lah dia jalanan di denai lah iyo sadang di tengah hidup mungkin tak sampai kasih barang jawab poden dan sonsoria banyak bijuan kalalu dalam lata sera langi den bao duduk abamanung surau takkan bua Allah taura musim lakabilo dakabatamu. Oke. Kamu di arau kita lai. Mudi harau. Jo dayat nan baru tiba dari Jambi. Tuh. Wak cooking lah sebentar lah. Ya. Bang Bawang goreng wak. Aluko-luko tangan. Nah menangi deh menyam bawang tuh. Mati bos orang lain dendang. Ai mudi arau bukilim paton kanduang ai nan jambatan di Tanjung Pati lalai di Tanjung Pati ai nan jambatan di Tanjung Pati lalai
sangkan di apa lantai batu nan kanduang air para jualan lapua basilang nan kanduang lapua basilang ondela para jualan lapua basilang ondela lapua basilang nyampang di kapan dia oi nan taala nan kanduang oi biar di ailo nan kanduang jo batang pisang oi jo batang pisang pisang nan kanduang jo batang pisang Anak urang oi sabu alale oi tuan oi singgah ke rumah oi sultan mudo le kanduang oi sultan mudo oi singgah ke rumah oi sultan mudo le kanduang oi sultan mudo Dia bi, oi bi alatan lele udah, oi hati lah kanai dekan luang kaba aju oleh tuan, oi kaba aju hati lah kanai dekan luang kaba aju oleh udah, oi mande. Sansai badan iyo lemon le sansai badan Ada cooking, ada tukang bawang, mbak itu bana semalam ko. Lah tigo batirit-tirit tadanga dendang. Sudah ko wak danga pulo pun katibo nak pak. Menggalas. Manggalas kita. Manggale gitu ke bawang. Yo bayo sai tukang dendang nan cooking ada. Alah, menda dah apa? Ya. Itu. Ambo yaran lah di channel YouTube adi Ambo si Asroko tak mencoko. Nya pulang loh. Jadi dun sana setelah Ambo mati dun sana agak banyak nan menonton di halaman tuh pasti banyak apa. Jadi mungkin kami sepakati Beko 2 jam awak di halaman, sejam terakhir di tapi nak di awal dah. Iya. Tapi wak putar jamnya. Jam 9 sampai jam 10 jam 8 sampai jam 10 itu di halaman Facebook, jam 10 sampai jam 11 di halaman YouTube. Jadi di sana mau bacaan dulu. Trying and error. Samang bakayu. Mengopi dulu sana masuk ada jam surang. Kemudian mak datang pengeluh bahasa dia taruh sana muko baru kecil. Kiting-kiting Zainal mantap. Yudi Safrianto, Pak Zulkarnain Pau masih mau kasih kepada MBM. Ambo sangat terhibur walaupun kami kena imbas gampo di Mamuju, tapi kami alhamdulillah lahir selamat. Oh iya, jadi imbas Pak Zul di Mamuju, mayo kena imbas ya. Mamuju dan Majene. Iya. Berarti Pak Zul di Mamuju ya? Di Beliau kan di Palu, Palunya di mana? Apakah di Dakek dari sini? Iya, ndak apakah Dakek dari Mamuju, Majenenya tepat. Mamuju di Majene. Yo, nah. Kemudian sana bacaan kirim salam kepada Kamanakan Ambo Sefrianto di Purwakarta mana dia? Sada menonton kini. Yo mak Datuk Pengeluh Bahasa. Dan tabik paduah muko baru balagu cako sana. Iya tidak ada ya. Sudah cooking. Oh sudah cooking. Kau tabik palu ah. Muhammad Andre, assalamualaikum, waalaikumsalam. Riki Putra, mantap Pak John tukang dendang nabati ko Pak John cek. Baje? Tukang dendang nabati ko apa cek? Cooking tadi. Oh, nak cooking tadi kan? Yang baru mungkin. Nabati. Salah ketik yo, salah ketik. Kalau Nabati itu merek kue. Dia sampailah. Di sana jangan lupa Ambo tarik bagian iklan Minang Bagurau Mendunia. Bisa kau iklan di YouTube kurang lekan. Jangan lupa untuk tarik bagian gerakan Minang Bagurau Mendunia. Mbak acaranya bagikan live di halaman Facebook jam
8 sampai jam 10 ya Jan. Kemudian jangan lupa bagikan live di halaman YouTube di YouTube jam 10 sampai jam 11. Juga jangan lupa nonton konten-konten kita di sana, ada di Sinan Podcast, ada cerita inspirasi, motivasi, ada juga mengkaji budaya, kita akan pakai materi-materinya, kemudian ulasan, kemudian ada vlog akan kita pakai juga. Jangan berhenti untuk subscribe sana bagi yang kadung sana di rantau ke sadonyo. Tu jangan lupa pula sana untuk kalau ada niat pada cek bisa dikirim melalui nomor rekening yang tertera atau melalui bintang di halaman Facebook, atau cara dukungannya dengan menyebarluaskan live ataupun konten-konten yang ada sana. Mudah-mudahan bermanfaat dan gerakan awak ko ado taruh kita. Ayo. Aku saregen gadang aku. Boleh saregen ko. Masan ketek na regen mah. Oh, Mak San ada tanya tadi madu cindun kok sejaregen gadang ngeceknya Mak. Sejaregen ketek. Kalau sejaregen gadang itu Mak cari dek Mak madu sebanyak-banyak entah. Ajan Mak sewai lapin akan di muko. Ayo di sana cindun ada usaha menjual madu murni hutan asal lama. Bareknya 0,5 berapa cindun? Setengah kilo 75.000. Setengah kilo Bisa dikirim ke mana-mana. 75.000. Kemasannya aman. Bisa dikirim ke kama. Juo ada bawang goreng sama awak. Kita endorse punya penggerak kita. Di situ ada nomor HP cendon, bisa di inbox tanya nomor HP. Investasi jadi investor boleh. Jadi investor boleh jual. Pengembangan PT. Oke, Dajan. 3.30 menit lagi kebersamaan di Dun Sana. Jangan lupa Dun Sana kita acara satu hari Jumat pukul 8 sampai sebalik malam, pukul 8 sampai jam 10 kita live di halaman Minangkabau Mendunia. Sudah tuh pukul 10 sampai sebalik di channel YouTube Minangkabau Mendunia. Jangan lupa dan subscribe. Terima kasih banyak Dun Sana, karena dengan Dun Sana subscribe, mengirim donasi, itulah berarti lah membantu seniman-seniman tradisi kita. Kita beralih ke dendang. Apa dendangnya leko? Apa dendang cindun? Kamang bakayu. Kamang bakayu. Itu bujang merantau. Bujang marang. Lare di rantau. Lare di rantau. Rantau saya. Rantau saya. Moro Lapua cek dajon kecek kaspen di kaspen. Jadi juga mulai sampai di Okatu. Gua leher dulu sentak. Ala gua boleh. Lah mak lagi bapak yang bapak waktu itu dia boleh wak sih. Reuni deh mau ini lagi reuni. Aku reuni mah. Kamang lu. Kita ke Kamang ya. Ya. Ke Kamang kita. Aduh Pak. Kamang. Kampung ya. Oh, enggak langsung. Yang pulang kampung ya. Deh tuh, when you cooking what do you Urang Kamang balang-alang ada Tuhan oi. Oi urang mage pun talat lihat dekan duang oi dinan kayo ya ya dunia ta kambang ya ya dunia ta kambang oi dinan bangsa baibo hati ya baibo hati
kama ambil kayu diambil oi kapa anjulu onde tuan ai badan sakit meminta bujuk denai di kampung salah tido denai di kampung sansaro tibo sadanglah sayang indah barindu rindu alapai putih amato onde tuanai sayang naninda denai bajalan lamo jolambe di paso juang onde tuanai Dian suaju lambagu lambe la tuanai dek wakatu bajalan jualan kanduang ainan dek tali onde ela tuana iyo sayu sakete sababan kayu onde ela tuana ai taniayo karam badan den onde ela badan den iyo lima-limanya bila ia bidu nan jawabin calon anda tuan kami mana nanti jo angin sumpun dekan duang oi adika san saya ondela diga lombang ya ondela diga lombang kami kesan saya onde angin lalu de angin lalu kaya doan. Kau lah 2 versi anu nawa bawon. 3 versi. Bawon tamang layang-layang. Ningko patah 3. Nya 3 versi. 3 versi. Boleh sekali lagi sekali nampak. Kalau le cek lo ladang tuh ada masalah waktu singke. Cek ladang lado, cek ladang wawang, cek ladang jumon. Cek cooking. Ya. Selanjutnya kita beralih ke bujang merantau. Di rantau inyo jadi cooking. Tuh. Merantau, mujang dirantau, ala jauh, kampung halaman. Oi nan maninjau di lingkung bukti, tampak nan dari, oi punca lawang. Oi nan dirantau pitila sari oi nan ka kampuang nagari langang alasan sai koma oi mujang dirantau oi kabali oi kabali
badan dak mungkin. Kelok bakelok, oi pandakian, tarwilah jalan ke Bangkauni. Elok bakelok, oi pancarian, oi nan karona, tambah menjadi alasan saya kemaoi, dagang di rantau. Mereka jauh, oke jauh, aku salamonyo. Oi nan badendam, parintang risau, oi paube, hati nan ibu, oi nan taraga, awak orang rantau, nyula jauh, oi samantaro, oi garantau, oi karantau, bujang daun. Oi nan maninjau di lingkung bukit, tampak nan dari oi punca lawang, samalang nasib pitilah sari. Oi nan karantau pabilo pulang ala jauh, bujang di rantau. Hai biarlah kabaju, hai dake turu Jawa pasankan, kita bagura ulai mandunia di rantau sari, hai pancarian, hai kok kapulang tiket lah mahal, ye kalareju. Oke lah kalau bak itu. Pinang sebatang lah. Ah, Lari di nagari. Tidak lari dari nagari doh. Itu Lari dari rantau kan? orang di rantau. Kan wang oi babare indah mama oi oi bare indah oi minggu dulai ta sinta bana kan wang oi maminta nasi garang oi garam nana jauh oi di Pariaman ikan buang oi, maminta jadikan buang oi, badan lalare oi di rantau kurang.
Dun Cemasan. Diambil daun kumis kucing. Paubek batuk sadionyo. Dulu merantau wak menjadi cooking. Kini kada nasi lalangang pulo. Hei, iya den. Adek karo Iya lantah lain. Orang dah boleh makannya bungkus. Mambiak kumis kucing kan. Si sungai kucing. Sungai daripada sungai Badajan biarlah si kucing. meow namanya kalau kami sungai meow. Bahasa Indonesia sungai kucing kah sana? Ya sungut Yes, kucing. kumis kucing. Kalau kami sungai sungai cap. Sana minang kok huruf ya. Aku cek lah ya. Apa tuh? Biar awak ambil kumis kucing. Daripada dia ambil sungai Dajon. Biarlah dirantau menjadi cooking. Daripada tu tukang ambil balon. Nak kerja dulu. Iyalah di sana. Kadang-kadang. Masih 15 menit lagi persamaan kita di sana. Jadi acara kita setiap hari Jumat dari jam 8 sampai jam 9 malam. Jam 8 sampai jam 10 malam itu kita live di halaman Facebook Minangkabau Mendunia. Kemudian sejam terakhir di jam 10 sampai jam 11 kita live di channel YouTube. Lah, dun sana sadonyo kita masuk ke sesi terakhir di acara nangko. 3 dendang terakhir tolong disampaikan Cik Indun. Jangan lupa bawang. Yup. Silakan ya. Di sana ambo tarikh dapat jatah pariwara di sana tadi ambo mencoba live di Instagram ambo seorang barapi-rapi dari sana ambo lari gagak sabanta. Di sana sadonyo jangan lupa tarikh untuk selalu mendukung gerakan niko ba acaranya banyak macam caranya. Pertama yaitu dengan menonton di live Minangkabau Mendunia di halaman Facebook. Itu jam 8 sampai jam 10 malam. Kemudian disambung di YouTube jam 10 sampai jam 11 setiap hari Jumat. Kemudian bisa gerakanku didukung dengan Badonce. Badonce itu ya kalau dunia bisa melalui nomor rekening ataupun melalui bintang untuk apa dakwah untuk gerakanku Tarihado salah satunya pengganti ongkos di sana gitu. Bentuk lainnya adalah bisa membagikan link YouTube live atau link halaman live atau link konten-konten YouTube Nanado. Dengan di sana lah membantu membagikan juga menonton telah berkontribusi dalam gerakan kita yang lah hampir baru setahun di bulan April, insya Allah bulan akhir April atau akhir Mei atau awal Juni kita menggeser ulang tahun karena bertepatan mungkin perantau pulang kita dapat berkumpul kita maduan setahun insya Allah dah setahun Bagurau mungkin berkumpul sama makan kue rayo sama makan nasi lama makan bawa nasi kue rayo dari rumah seorang kak kece cindun kado sawo kalamai di bawaan bisa ada nang perai ada nama Bali berkumpul kita di sana dalam momen 1 tahun Minangkabau Mendunia sedang kita persiapkan. Ya. Dan jangan lupa di sana subscribe channel YouTube Minangkabau Mendunia sampai banyaknya tonton sado konten kita nanti sinan di itu di sana. Banyak sinan apa saja dia? Podcast ada ulasan tentang makanan, ulasan panjang dia banyak dia. Konten kita di YouTube sana mungkin kita informasikan ada namanya podcast kok semacam kayak wawancara atau berbicara radio, tapi di YouTube itu orang-orang motivator, inspirator, konten edukasi lah yang mendidik, yang bermanfaat untuk kita sadonnya, informatif lah nak. Kemudian ada mengkaji budaya, kebetulan nampu nama Cik PJ-nya. Kalau podcast Dajon itu akan kita pakai dengan kajian-kajian budaya, semacam diskusi juga. Ada pulau vlog itu Aping akan bertugas, kita akan berjalan-jalan ke Mahkamah tapi sedang cari momen waktu apa lepeng vlog. Kemudian ada lagu lagu yang pas kiamat mungkin akan musnah loh, judulnya Jangan Bercarwi, penyanyi sebelah Mbo. Itu salah satu produksi kami. Penyanyi tidak suka bercari mana aku cendena. Itu lagunya produksi Minangkabau Mendunia, disupport oleh beberapa dan sanak kita Dajon studio pencipta lagu, tapi yang produksi kita ambo jadi dukun sinan lah. Lah di sana tinggal terakhir dendang kita bantu 2 dendang saja. 2 dendang terakhir apa kira-kira? Pasaman. Datuk Pasaman. Angin malam. Nah, kita berdendang lagi tuh. Lah di sana tetap di situ. Kalau Datuk Pasaman tuh. Biarlah kami ke tengah CM tuh.
Tuh, gitu. Kita dendang lah ya. Aku becik saya berdua. Cuci berdua saya cuci. Lu tahu gangan nanya gua. Udah tahu pasaman kan? Dari bulan dari. Nah, dia lagi ratok pasaman. Simpang lai ampe suko mananti Padang tujuh danang jo pinagan Di sinan dulu tuan bajanji arek bakato bana Di sinan dulu tuan bajanji arek bakato bana Agiat. Simpang latigo baka pulawe Indah pueh damato mamandang Sisiko hati mangkonyo Came kok tuan disuntiang urang Sisiko deti mangkonyo Came kok tuan disuntiang urang Nan tukang sanduang baru barale Dinyoba minantu minggu kapatang Karano janji dayat tapa bue Dari Singkarak kawan lah datang Karano janji dayat tapa bue Dari Ombilin inyo kapadang Ramila pasa urang sungayang Ramin de anak oi mudo Oi nan kacandu jadi padendang Jo sanjo rayo ka sampai juo Oi kok candu ma jadi padendang Oi cando rayo ka sampai juo Kelok baliku batang sinurui Ikan tasabui oi balarangan Oi nan kok tadorong ganjua surui Anta kok adia di pinang urang Kok tadorong dia ganjua surui Anta kok adia di pinang urang Pu ami abilalang kupu Siang makan nasi nana malam mami nama susu endende Pu ami abilalang ramu Siang makan nasi malam mainnya domino Ya Gijoy. Ganti-ganti kita badendang Ikola lagu batang pasaman Asale dapat dayat berdendang Biarlah tinggal rumah makan Asale dapat dayat berdendang Biarlah tinggal si rumah makan Hai Oi nan bajendang di malam satu Di taman budaya kita basamu Garak lai bana dari nan satu Dape basuo di malam minggu Garak lai bana dari nan satu Dape basuo di malam minggu Iya si dayat dari Om Billy Bakawan jo apa dari Kamang Usah diganti lajonan lain Berganti kita si koba dendang Hei
Up. Up. Lagi ya. Raminde pasa anak orang Solo, Raminde anak orang Silungkang, di malam mato kana mualalo, pamenan orang diambil orang, di malam mato kana mualalo, pamenan orang diambil orang. Kalau balikku jalan ke bawah, sasimpang jalan sinan juang, bacimburu dia di tengah rumah, bacarai awak anan di bueknya, bacimburu dia di tengah rumah, bacarai awak anan di bueknya. Pu ami ami lebih lalang kupu kupu, siang makan nasi malam mami nama susu. Pu ami ami lebih lalang ramu ramu, siang makan nasi malam main dan minum. Ambai ambai belalang kupu-kupu di Tanjung Mangko pandai ko indah bagulu-gulu. Itu. Lagu berikutnya bercerai berai. Bercerai berai. Bercerai berai yang terkasih. Nah. Bercerai kasih bercerai sayang mandai ama minggu muku lagi to ulang. Bercerai kasih bercerai sayang mandai ama kilo kita pak eka kamu. Nantam bilang di rumpun lantai, oi nan kasih siap di ruang lantai. Kami bilang sadonan dapat, nan tinggal untuk kurang nan pandai. Bacarai kasih, lah bacarai sayang, bacarai kasih jalan basimpang. Rajalan bulan nan takana onde apa baganti-ganti kita badendang. Kalau lah si Miss Pai ke Jawa onde apa si Dayat mak mencoba di Padang. Bacarai kasih bacarai lah sayang, nemak siang jo malam tak bayang-bayang. Sananglah hati denai mancali, nemak arinan sadang oi tengah malam. Sananglah hati denai mancali, nemak arinan sadang di tengah malam. Bacarai kasih bacarai lah sayang, demak bacarai kasih kata no sayang. Bacarai kasih bacarai lah sayang, demak bacarai kasih tarago sayang.